kuht ke muhtwacn kiyacl uh pa tok ah inge, el tiac mwet mwekihn se tuh sahp el ke muhta tok ah liye atacn ma kuht oruh inge elan oruh ke raun se tok ah, mweyen ma lal pa raun se tok ah. Nuh kwewa ke Honorable Palik, na fah el orwaclah remark lal tukun ma se inge. Program nuhnak muhnahs sesewun ma se ke program lasr uh. Ac kuht etuh lah tiac ma fihsrwacsr pa inge, orekma na yohk pa enenuh in ahkfahsryeyuck in kuh in ahkolah wo. Etuh, kom fin oasr ke